Nelitum kepu kangtung kangke, laso Pankaj Jain abang, konat authority pen, konat ajakong pensi, ilitum Karbi Anglong a medical chief, medical officer a chamber, mate a chamber tala phone talunlo. Konat right lo kelo, pini arnisi Karbi Anglong, laso apor history lo. Je, alang keche kebe aso atum, dak vangsi dak tala kemari ke, alang helo patlo. Nelitum song ahin pen sitame alangliphan sodang pen pinremlo lapen ke council kechari jona pulo. Tongsekot pen alangliphan legal action envek nangji, en-e pulote nelitum KYN sitame tangra pen kachesong pado vekji. Alangli tongsekot pen vangra medical department along song along Karbi arat aphan diya chehang vek nangji. Jodi diya chehanghe pulote nelitum song ahin pen sitame alangli apulak, Diphu town along kedo apulak sitame ingkir nangkokji.